Muy buenos días, doctores y doctoras. Buenos días, doctor. Buenos días, doctor. Buenos días, doctor. Bueno, entonces vamos a continuar con nuestra clase. Ya vamos a tomar solamente la parte de auscultación. Como les dije, entonces después de esta clase, entonces les mando al correo de Juan Felipe las diapositivas. Por ahí les envié las diapositivas de las clases del doctor Álvarez de la semana pasada. Y pues les voy a pedir un favor, que en el consejo curricular hubo por ahí algunas quejitas de que no se están conectando en algunas clases, sino un número pequeño de estudiantes. Y entonces recuerden que estas clases están quedando grabadas y dentro de las grabaciones queda la evidencia de la asistencia. Entonces yo sé que después ustedes, por ejemplo, pueden retroalimentarse entre ustedes, pasarse la copia de la grabación, lo que sea, pero la evidencia de la asistencia no va a quedar, y esa es una de las cosas que nos están pidiendo, que por favor les insistamos en la asistencia a la clase. Bueno, entonces vamos a empezar a ver nuestro tema de hoy, que es auscultación pulmonar. Y entonces, con respecto a la auscultación, que la auscultación es la técnica exploratoria más importante que tenemos para evaluar el flujo de aire a través del tráqueo bronquial. ¿Eso qué quiere decir? Pues sencillamente que no tenemos ningún otro medio, ni la de percusión, ni la palpación, nos permite tener una claridad adecuada de cómo está circulando el aire dentro de los bronquios y cómo llega a los alvéolos, si hay algún signo de ocupación o no ocupación de estos alvéolos o de obstrucción de los bronquios, mejor que con la auscultación. Entonces, durante la auscultación, ¿qué vamos a hacer? Vamos a concentrarnos en mirar los ruidos que se generan por la respiración, ¿sí? La inspiración, o sea, los ruidos durante la inspiración, durante la expiración, los llamados ruidos normales. Dos, los ruidos agregados, añadidos, adventicios. Y tres, los ruidos que se producen por la voz al transmitirse a través del árbol traqueobronquial hasta la pared torácica. Así como hablábamos durante la palpación del frémito bucal, entonces también vamos a tener un frémito auscultatorio. O sea, nosotros vamos a poder llegar y tener el paciente que está, mientras está hablando, y lo estamos auscultando, vamos a tener una idea de cómo se está transmitiendo esa onda de sonido a través de todo el árbol traqueobronquial, el parénquima pulmonar, la pared torácica, y eso nos va a dar una información acerca de probables patologías o sospechas de ellas. Para hacer la auscultación pulmonar, pues nosotros primero que todo tenemos que tener en cuenta de que debemos de hacerlo en un lugar en el que se pueda garantizar privacidad, que sea un ambiente tranquilo, silencioso, con una temperatura agradable, es decir, no queremos una temperatura ni muy caliente ni muy fría, porque
nos va a hacer que la respuesta del examinado, la preferible es que que tengamos un paciente sentado. También lo podemos hacer de pie o acostado, sobre todo cuando tenemos pacientes que están hospitalizados, pero la respuesta, la mejor respuesta la vamos a obtener con el paciente sentado, y adicional se debe de pedir que se retire la ropa del tórax, sobre todo si hay prendas de seda, porque recuerden que las prendas de seda al rozar con el endoscopio, pues nos van a generar sonidos que podrían confundirse con algún frote. Por ejemplo, un frote pleural se podría confundir ahí. Adicional, la auscultación debe hacerse en forma ordenada y completa. ¿Eso qué quiere decir? Pues que debemos de tener un esquema mental formado para auscultar a alguien. Entonces, lo que habitualmente se recomienda es que el paciente lo comencemos a auscultar en su cara anterior del tórax, ¿sí? Y empezando en los vértices y yendo comparativamente. Si ausculto un vértice, o sea, en la región supraclavicular, perdón, le ausculto el vértice en el derecho, región supraclavicular derecha, debo inmediatamente pasar a la región supraclavicular izquierda para auscultar el vértice contralateral. Y igualmente, en cada punto donde voy a auscultar, debo de hacerlo comparativo. Después de que hago la auscultación en la cara anterior, entonces paso a la cara posterior. También en todos los casos en forma comparativa. ¿Qué vamos a hacer? Pedirle al paciente pues que se esté sentado tranquilo, con los brazos a los lados del tórax, a lo largo del tórax, y los antebrazos apoyados suavemente sobre los muslos, cabeza y hombros ligeramente inclinados hacia adelante. Pedirle que respire tranquilamente sin hacer un esfuerzo, aunque un esfuerzo de importancia, pero que sí lo haga ligeramente más profundo que lo habitual, o sea, que nos permita que las inspiraciones sean más profundas y las expiraciones sean completas. Que respire por la nariz o con la boca entreabierta o por la boca. Eso depende del patrón habitual que el paciente tenga y por ejemplo, el paciente que tiene una rinitis vasomotora o que tiene algún tipo de obstrucción a nivel nasal, pues habitualmente respira por la boca y lo vamos a tener que auscultar el movimiento del aire, del flujo del aire a través del árbol traqueobronquial con ese tipo de respiración. Lo vamos a dejar, eso sí, registrado en la historia clínica, tratando de que no haga ruidos nasales o bucales. O sea, si ponemos un paciente que tiene una obstrucción nasal a hacer un esfuerzo importante para respirar por la nariz, pues nos va a producir unos ruidos ahí que nos van a confundir si son nasales solamente o si hay algún componente en el árbol traqueobronquial. Para la auscultación pulmonar, normalmente vamos a utilizar el diafragma del fonendoscopio. Recuerden que el fonendoscopio tiene dos sitios para auscultación. Uno para auscultar, uno es el diafragma, que es sensible a la presión y que depende de qué tanto, dependiendo de la presión que yo haga, pues voy a tener una mayor aproximación o menor, y sirve para auscultar ruidos altos.
y una campana, que es la que no tiene esa membranita cubriéndola, que nos sirve para auscultar ruidos de tono bajo. Se usa más a nivel cardíaco, sobre todo a nivel de los focos de la base, pero es en la parte respiratoria con, es nuestra la mejor información. Entonces, cuando la persona está respirando, que lo debe hacer en una forma regular, poco más profunda, pues hay que concentrarnos en escuchar esos ruidos y en evaluar los ruidos normales inicialmente para poder llegar y tener en cuenta si hay alguna anormalidad. En los ruidos normales hay que evaluarle siempre el ritmo, la intensidad, el tono y el timbre. Entonces, los ruidos respiratorios normales básicamente son tres: el soplo glótico o laringotraqueal, el murmullo vesicular y la respiración broncovesicular. El soplo laringotraqueal, pues es un sonido intenso, de buena intensidad, de un tono alto, que lo vamos a auscultar ante todo a nivel del cuello, porque lo que vamos a auscultar ahí es el paso del aire a través de un tubo grueso. Ese va a estar, entonces, el paso del aire a través de las vías respiratorias altas, faringe, laringe, tráquea, y se puede auscultar tanto en la inspiración como en la expiración. Listo, entonces es un ruido intenso, que es similar a coger que ustedes cogen un tubo y soplan a través de él, van a escuchar algo similar. Tiene, se puede auscultar tanto en la explicación, se un pequeño silencio, porque nosotros tenemos, recuerden que tenemos inspiración, expiración, apnea. Doctor, ¿podría repetir la última parte? Es que se le está cortando muchísimo. Espérate, me cambio un poco de posición, a ver si es por posición, porque la verdad no pues, la señal me dice, me están mandando ustedes mensajes que no ven, no escuchan bien. Iremos. Pues vámonos a los, ahí escuché mejor. No, doctor, se fue peor. No se escucha nada. No se entiende lo que está hablando, doctor. Peor.
¿Me están escuchando? Sí, doctor, sí se le escucha. Bueno, entonces vamos a retomar en cuáles son los ruidos respiratorios normales que vamos a auscultar. El primero es el soplo glótico o laringotraqueal, el segundo el murmullo vesicular y el tercero es la respiración broncovesicular. Esos son los normales. Entonces dijimos que el soplo glótico o laringotraqueal lo vamos a encontrar en la cara anterior y es el sonido que se produce al paso del aire por las vías respiratorias altas, que se puede escuchar tanto en la inspiración como en la expiración, que es un tono elevado y que si ustedes cogen y hacen una especie de tubo con la mano o cogen un tubito de cartón y soplan, van a obtener un sonido que va a ser similar. Es un ruido intenso que se ausculta en inspiración y expiración y que está separado por una pequeña pausa, que eso es compatible con lo que les dijimos la semana pasada, en donde nuestra respiración tiene tres momentos: la inspiración, la expiración y luego un periodo pequeño de apnea. Normalmente pues lo van a auscultar, se va a auscultar por debajo del cartílago cricoides y ahí vamos a auscultar básicamente la tráquea, pero también lo podemos hacer en la parte a nivel el segundo espacio intercostal para esternal. También vamos a auscultar el soplo glótico, porque ahí lo que estamos auscultando serían los bronquios principales, el bronquio, antes de que se nos dividan los bronquios lobares, y a nivel interescapular, a nivel de las primeras dos vértebras torácicas, también se auscultará el soplo glótico. Posterior, el siguiente ruido que vamos a auscultar, que es el que siempre vamos a ir otro de los que tenemos que buscar siempre, se llama el murmullo vesicular. Y el murmullo vesicular se ausculta en todo el campo pulmonar, en todo el pulmón sano. Va a ser mucho más fácil de auscultarlo en la pared anterior, en los primeros dos espacios intercostales, en la región axilar e infraescapular. ¿Y por qué se produce el murmullo vesicular? Pues sencillamente es el despegamiento de los alvéolos durante la expiración. O sea, los alvéolos no se colapsan completamente durante la expiración ni durante la apnea, sino que ellos tienen dentro una sustancia, el surfactante, que les va a impedir que se colapsen completamente, pero quedan casi cerrados. Cuando les entra aire, entonces se inflan, se despega esa pared del alvéolo y eso nos hace que se forme un sonido que es el que llamamos murmullo vesicular. Entonces,
Es audible en todas las regiones, como les estaba explicando. La intensidad es menor que la del soplo glótico, o sea, es mucho más, el tono es más grave, más baja intensidad. Y lo vamos a auscultar en la inspiración y durante la primera parte de la expiración, que todavía está en los alvéolos abiertos. Ahí dice que se parece al producido por un fuelle, teniendo en cuenta que un fuelle es un mecanismo de insuflar, de insuflar aire, que no tuviera una válvula que no produciera ningún ruido. Es difícil encontrar ese tipo de válvulas, pero más abajo es un poco más descriptivo. Dice el ruido que produce la brisa en un bosque, en el follaje de un bosque, o sea, no un viento fuerte, sino un viento suave que va pasando a través de los árboles. Y descripciones un poco más musicales de que listo, de que es semejante a la nota re en un violín o a la nota do en la parte expiratoria, que es más intenso en el hemitórax derecho que en el hemitórax izquierdo. Eso tiene que ver con el calibre de los bronquios. El bronquio principal derecho es de mayor calibre que el izquierdo, ya que y adicional el pulmón derecho tiene un volumen más considerable, un volumen mayor que el izquierdo, porque tiene tres lóbulos, no solo por los tres lóbulos, sino porque gran parte del hemitórax izquierdo está ocupado por el corazón. Y en el plano axilar se ausculta con gran facilidad. O sea, nosotros vamos a auscultarlo con gran facilidad en la parte de los ápices pulmonares, en las bases pulmonares, sobre todo en la región axilar. En el espacio interescapulovertebral y menos se va a sentir menos intenso en la región infraescapular y en la región escapular, pues debido a que ahí hay hueso, hay músculos gruesos que nos van a impedir que ese sonido se transmita con mayor facilidad. Ahora, también depende, el murmullo vesicular depende del grosor de la pared, de la elasticidad que se tenga ese tórax, es decir, a una persona obesa o a una persona muy musculosa, vamos a auscultar vamos a tener una auscultación de menor intensidad. Igualmente en las mujeres. En los niños es muy fácil de auscultarlo. Y en las personas mayores, en las personas seniles, pues la auscultación del murmullo vesicular es mucho más difícil o de menor intensidad lo que se logra auscultar, sobre todo si se asocia a personas con EPOC de predominio enfisematoso. El soplo broncovesicular. Ese es un sonido muy parecido al soplo glótico y que se va a auscultar con mayor intensidad en la región infraescapular derecha a nivel del manubrio esternal, de las articulaciones esternoclaviculares, y ahí lo que hay es una superposición del soplo glótico o laringotraqueal con el murmullo vesicular. O sea, este ruido, ¿en dónde lo vamos a auscultar? Básicamente en donde están uniéndose las vías aéreas superiores con las vías aéreas inferiores. O sea, ahí lo que vamos a tener es
la imagen, el sonido del aire fluyendo a través de los bronquios principales, bronquios lobares, bronquios segmentarios, y el murmullo vesicular nos va a mostrar ya la parte final, o sea, los bronquios terminales, los bronquios, los bronquiolos terminales, por favor, y los alvéolos. Ahora entonces, si conocemos cuáles son las situaciones normales que se presentan, pues entonces ya podríamos pasar a mirar cuáles son los ruidos anormales. Los ruidos anormales que vamos a tener a nivel del pulmón, el primero es una disminución o ausencia. La disminución o ausencia de ruidos pulmonares es una anormalidad. Y esa disminución o ausencia nos puede indicar que tenemos aire por fuera del pulmón o líquido, como en el caso de las neumonías, de la insuficiencia cardíaca, de los neumotoras. O que tenemos un incremento en el grosor de la pared torácica, en las personas, como les dije, muy obesas, con gran obesidad, pues es difícil auscultarle los ruidos pulmonares. Que hay una hiperinsuflación pulmonar, como en el caso del enfisema pulmonar, en donde les dijimos que hay el pulmón está tan distendido que que el movimiento del aire es mínimo y que entonces, por lo tanto, ese intercambio gaseoso también está disminuido. O cuando hay disminución del flujo del aire a una parte de los pulmones, casos de las atelectasias, de las obstrucciones de un bronquio. Esa es la primera normalidad que encontrábamos. La segunda son ruidos sobreagregados que tienen cada uno su nombre. Y entonces el primero y más común conocido es los estertores. Y estos estertores son los soniditos que escuchamos como burbujas. Como burbujas, o sea, como que metemos aire en donde hay un líquido. Entonces, cuando cogemos un pitillo, por ejemplo, y soplamos dentro de un vaso con agua, escuchamos las burbujas. Ese tipo de sonido también lo vamos a poder escuchar en los estertores con un poco menor intensidad. Y también es posible que, dependiendo del sitio, lo tengamos que clasificar no como un estertor, sino como un roncus. Bueno, entonces se escuchan cuando se abren espacios que estaban cerrados y los describen como húmedos, secos, finos o roncos. Listo. Ahí está una descripción muy ilustrativa, que es similar a cuando ustedes cogen y despegan un velcro. El velcro, por ejemplo, del manguito del tensiómetro. Ese les da una imagen sugestiva de qué es lo que se está escuchando. Que los clasifican en sectores finos y gruesos, y que los finos son suaves, de corta duración, pero de alta tonalidad, o sea, agudos. Y los gruesos son más intensos, de baja tonalidad y más duraderos. También los clasifican como escasos o abundantes, y eso depende si están en ambas partes en ambas fases del ciclo respiratorio o si están solamente en la inspiración. Y lo que les decía ahora, que se generan con la apertura brusca de dos compartimientos en interfase agua-aire, o sea, el sonidito que ustedes logran producir cuando soplan sobre un vaso sobre agua. Listo. El siguiente sonido, ahorita les pondré ahí un audio. Vamos a ver si lo logramos escuchar bien, sobre el sonido, sobre cómo suena el ronco
el murmullo vesicular. Listo. El estridor es otro tipo de rodeo sobreagregado, anormal, que es un sonido de alta intensidad que se escucha en la inspiración. Y este estridor se genera por el aumento de la turbulencia en la vía aérea proximal extratorácica por una disminución en su diámetro. O sea que entonces el estridor lo vamos a auscultar porque haya obstrucción a nivel nasal, a nivel de la laringe, a nivel de la tráquea. Ya habíamos hablado por ahí del estridor que se produce, por ejemplo, por inflamación de la epiglotis, que es un sonido con el cual clasifican el famoso crup laríngeo. Y los roncos, que son ruidos de baja tonalidad que corresponden al movimiento de secreciones altas y gruesas en la vía aérea de mayor calibre, o sea que los roncos se nos producen por secreciones a nivel de los bronquios. Las sibilancias, que son sonidos de una alta tonalidad semejantes a un silbido y que se producen por una mayor turbulencia en el paso del aire a nivel de los bronquios, sobre todo de los bronquios más distales, que entonces nos produce, al pasar el aire por una zona muy estrecha, nos produce un silbido. Esos silbidos esas sibilancias pueden ser incluso auscultables sin necesidad de fonendoscopio en algunos pacientes que están bastante comprometidos, por ejemplo, con crisis asmáticas, bronquiolitis. Y el frote pleural, que el frote pleural es un ruido que se origina en el roce de las dos hojas de la pleura parietal con la pleura visceral. Esas dos hojas normalmente hay un espacio virtual ahí ocupado por una mínima cantidad de líquido que impide que durante el movimiento del pulmón se escuche rocen. Ahí hay una especie de lubricante, pero no en algunos casos, pues sencillamente hay inflamación o hay algún tipo de patología ahí en la cual se disminuye o quedan en contacto esas dos hojas pleurales y al rozarse se escucha exactamente ese tipo de frote. Bueno, entonces vamos a ver si nos permite que ausculten, que presentarles unos de estos ruidos. Bueno, mientras reviso a ver si logro reproducirles unos ruidos que tengo aquí grabados
Si tienen alguna duda, pregunta, por favor, váyanla haciendo. Doctor, Sí. en el momento en el que estábamos hablando de los estertores, usted dijo que dependiendo del sitio podría clasificarse como roncus. ¿En qué sitio podría ser más o menos? Pues es que como les explicaba, los estertores normalmente se van a producir por despegamiento alveolar, pero se clasifican como roncus cuando están, o sea, tenemos que la parte final de los bronquiolos, entonces hay el bronquiolo respiratorio, el bronquiolo terminal y el alveolo, cuando se produce ahí en la parte, a nivel del bronquio, de los bronquiolos terminales, pues se produce un ruido un poquito más áspero, como de mayor tamaño, y entonces en ese lo clasifican, le queda clasificado casi como un ronco, porque les decía que el ronco se produce por movilización de secreciones o de algo que esté ocupando la luz de los bronquios y la parte y los bronquiolos en la parte inicial. Entonces, eso depende, es la intensidad como usted lo ausculte, y sobre todo los roncos los vamos a auscultar más a nivel parailiar, a nivel cercano a los cilios. Cuando nos vamos acercando más hacia la periferia de los pulmones, entonces ya no vamos a tener roncos, sino que esos todos van a llamarse en estertores la mayoría de veces finos. Este es un video de YouTube en donde se escuchan los ruidos normales. Ya se los...
¿Ahí están escuchando? Sí, doctor. Bueno, entonces escuchen ese. Listo, doctores. Entonces ahí escucharon esos ruidos, pero yo lo que, como les insisto a ustedes, lo más importante inicialmente es escuchar. Listo, doctor. Entonces, con esos datos que tenemos ahí, pues lo que queremos es que vayan y hagan nuevamente su ejercicio, a auscultar los ruidos de cada uno de los personas que así se los permitan dentro de su familia, llevando a cabo todo el protocolo que les expliqué de estar en un sitio tranquilo, de ponerlo en un sitio, la persona en una forma cómoda, de pedirle que se retire la ropa y de comenzar a auscultar, a escuchar y a concentrarse y a diferenciar cuál es el ruido que está escuchando, de acuerdo al sitio donde esté auscultando. Tener en cuenta de que pues no todos nuestros familiares serán completamente sanos y algunos de ellos de pronto tengan alguna situación, alguna patología pulmonar que nos permita auscultar ruidos anormales y que esto es básico
para el paciente que vamos a tratar de ver a final del semestre, pero para el que vamos a simular en la otra semana durante los 3 días en donde lo que vamos a hacer son simulaciones. Entonces, creo que la auscultación, aunque es la técnica más importante, pues la única forma de aprender a auscultar es hacerlo, es sentarse con alguien y comenzar a escucharle. Así igualmente cuando veamos la parte de corazón, si uno no escucha un soplo en físico, difícilmente, por más que le pasen grabaciones y le hayan muchas y de muy buena calidad, nos van a permitir lograr identificarlo posteriormente. Pero esperamos que con la simulación y con las prácticas que probablemente estarán hechas a fin de semestre con pacientes reales, nos van a acercar a ese objetivo. ¿Dudas? ¿Preguntas? Bueno, entonces si no hay dudas, preguntas, yo sé que tienen clase ahorita con el doctor Murillo y él es exigente, entonces por favor, vamos a la clase del doctor Murillo y ahorita les envío las diapositivas a Juan Felipe. Listo, doctor, muchas gracias. Muchas gracias a ustedes. Gracias, doctor. Que estén bien.